Sưn gió tôi gió nè. Yà peb cuab tua hauv pub hauv. Tag kis no cuab qaib tua ib teg tsis laib. Sawv tua hauv quaj pub hauv. Quaj quaj pub hauv. Quaj quaj mas rau nrad. Peb mus cuab ib puas los puas tuaj na. Rho ib peb xam dib dib. Tag kis no ces cuab tuaj ib tug, los qaib tuaj kawg thiab. Nyuam qhuav sim twb npaj tuaj ib tug ces tua ib phom tsis laib. Plaub kaj niab ya thiab tsis laib. Phooj ywg, tuaj zoo tiag tiag na. Twb tua laij no na. No. Tua laij no, tua laus hov, zoo nkauj tiag tiag na. Tuaj zoo tshaj plaws li hov. Rho lub no dib, rho lub no dib na. Tab sis mas tsis muaj me ces kuv rho xov tooj ua suab rau ces yeej tsis laib, yog txhob rho xov tooj ua suab, muab xov tooj caws laib mas thiaj thaij laib rau peb pom ntawd. Tab muab xov tooj ua suab ces zoo nkauj tiag tiag hov. Ob tug kaum tawm. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws li. Peb nqis qhov no lawm puag nrad, nqis qhov no puag nrad peb mus tso quaj puag nrad seb puas muaj hauv huam teb li cas na. Yog teb no ces mam qab cuab dua, tab sis mas kuv muab lub xov tooj no, lub koob coj los ua lub suab ces yeej tsis laib na. Puag ta ces kuv tso qaib qhov no na, tso qaib, qaib rau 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 tej no xwb. Ces tuaj kiag, tuaj kiag pem puag ntoo loj pem no los kiag lub puag ntoo me no, los yuav luag txog no. Ces kuv nyob puag nram no, kuv nyob rau nram lub puag ntoo me nram no lawm. Kuv nyob rau nram no, nram qab puag ntoo kiag no lawm. Ze ze thiab tiag, muaj li 10 mev, 11 12 mev thiab tiag. Kuv tua qhov no na, tes rau qaib mas qaib plai los los plai los pem no, tsis kam los nram no li. Tes rau, coj peb saib cov plaub na, ci dhau. Plaub ces ya cuag no xwb. Plaub ces pawg lug cuag no, laib thiab, cov dob tiag tiag. Plaub ces cov dob, plaub ces txawm luag. Teb nyob qhov no, txoj kev no ces teb ces ib co plaub txawm tag nrho rau pem no. Plaub ces txawm luag, los tej khaub puag saum tej no tag li hos plaub no. Los tej khaub no puag saum tej no tag hos. Plaub ces txawm luag los pem tej no. Tsis laib ces paub hais li. Plaub ces hauj yog txawm luag cov no, mas tsis tuag. ຕິວກະໂກ ແຕ່ນອນລົດໄປລົງເດ້ ລົດເຈຈອດດໍຊະ ລົດ ລົດເລັບລົງ. ລົດຈອດດໍຈອດດາ ຕົວເຈົ້າ ໃຊ້ໂປເຊີ ໂອ້ຍ ຍັງແກ່ນສະເກຮະ ເຈົ້າກໍຍ້ອນດອກກາປົນຕ້ອງລອດນະເນາະ ລະຈອຫາປົນຕ້ອງແມ່ຈອນດາອາດາ ແຕ່ເຈົ້າ ຕົວເຈົ້າ. ລະສະເຈ ໂອ້ ສະເຈເຕ ໝູຈະຈົງເຕຍເລີຍໝູ. ໃກ້ມາໃຊ້ຕາຕານີ້ ໄດ້ນີ້ເຫົ່າຫົວ ນີ້ເຫົ່າຫົວນີ້ນະ ນ້ອຍກວ່າໝູ່ ກູຕົວໃຊ້ຍ່ອຍ ກູຕົວໄລ່ຕຸເນຍ ກູຈະດາລະປະເນຍແຕ່ຍອ ປອກໄກ່ກູນະປະເນຍຈັນຈຶ່ງເດ ເຫົ່າຫົວ ລຸ້ນນ້ອຍລຸ້ນ ດີຕົວຊະນະ. ເຫົ່າຫົວເນາະ ເຫົ່າຫົວຈະເຫົ່າຫົວຈິຫຼໍ່ນີ້ ປລົມເຕົາ ຫຼໍ່ນີ້ປອກໄກ່ດີຊະ ນີ້ຊີ້ນເນາະ ນີ້ຈອງໄກ່ຊີ້ນເນາະ ເປະ ຊີ້ນເນາະເປະ ໄກ່ລະຕົວລຸ້ນຊື່ຫຍັງເນາະ ໄກ່ກະຕື່ນເຕ້. ຕົວໃກ້ຈະກວາຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຕາກິນຊິສາກວາເລີຍ. ຕົວລະຍະນີ້ຄື ນີ້ຄືເນຍ. ກວາເລີຍ ໃຊ້ປາຈະກວາເລີຍ. ຕະກີ້ນ້ອງກໍໄດ້ຕົວໂຫນະ ເປີ ນຳມາກຸມາ ຕາລະຕົນເດ ຂະເນາະ ນະເອົາລະປົນຕົງ ຕານູນະເປີເຊ ໜຶ່ງປົງໄກ່ຫາປລອບໂປຫາລົງ ໂອ້ ປົນໂນອີກຸຕົວ ປົນໂນອີ ສະເທີໂນກຸຕົວ ຕະເສຍເປາະຍໍຕະເນາະ ເຈນະໝໍກຸຕົວ ນະຮໍລະຍໍໂຫນໍລະ ເຈຕາຊູກຸຕົວ ຕາຊູໂດກຸຕົວ ປຸເດ ຍ້ອນຕະເນາະ ນະໝໍກຸຕົວ ຕາໂດເນາະ ເປີ ສົງໄສໜຶ່ງປົງໄກ່ຫາ ກໍຈະໜຶ່ງປົງໄກ່ຫາ ເຈຫາຍະ ຢ່າລໍຊິໄລສຸນໍເດີ ເປັນເທຍຈ້ະ ນ້ອງໆກໍອີ ທົງໄດ້ປົງເກົ່າເດີ ເຊີນສອນ ທົງໄດ້ປົງເກົ່າ ກະລູກຄູເນາະ ແຮງເທຍເຮົາແລະເດ. ດື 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 ຍັງເຄິ່ງໄກ່ຫາເລີຍ ຍັງໄກ່ຫາໂທເຂົາ ແຕ່ຈະຫາຈົງຈົນຕາອູ້ໃຫ້ເຈ ຈະເອົາເລີຍນະ ຕະຕໍ່ເລີຍນະ ຕົວແຕ່ເດີນຕາຊາຕາຊາເລີຍ ໄປຢູ່ນີ້ຈະໄປໂຍ ດືໃຫ້ຕົວຖືຈ້ະ. ວ່າມັນລະຕົນອາລູປົນຕົງເຕເຈ ອີ ໝໍນອນຫຼອກຂະນະສັນຕະນໍ ລະສັກຂະນະ ສັກຂະນະເຈມົວຈາ ນຳຕົງເຈມຸຊິໄລເຈ ເຈລະຍໍຂະນະ ເຮັດໄດ້ເຕຍ. ເອົາເດ້ ເຮັດເປີເລີຍ. Ri sai tia de. Ri de ko dang ri ha tho me. Dang ri ha, dang ri ha, dang ri ha me. Chin te to de. Teng tan le thong. Ka mo to. De yo to la si no yo de. De cha mo txhob no mo de to la si no de cha. Yo si no yo de ces hau dej. Koj ces cia los ho yuav tuag los kav liam xwb. Ntxim ntxub dhau. Yuav tuaj muab pab nws saum cab mus tsev rau koj nrog koj nyob koj. Koj nyob koj, mas tsov los muab koj tom los kav liam. Koj ntxim ntxub, npam deeg pauv nqis hav nkaus. Pais no peb yuav kuv pais tsev, tsis tawg zaub li. Noj av noj dab tsi los xij nws. Yog deeg kom poob kiag los puag hauv hav dej los kav liam koj na. Txij kiag nram qhov nrad pais rau nram ub ces ntxhab. Nyob dhau nrad ces tsis aus li. Cov no ces niaj hnub los zov yus xwb. Tsam no los twb yuav tas su thiab, 11 moos tawm thiab. Tus no zoo nkauj kawg thiab, tab yog kub puas ntev. Nej nyob na, nyob, cas mus yuav nrau neeg thiab na. Nyob ob peb hnub, peb mam li tuaj cab nej. Tuaj cab nej mus tsev. Cas yuav nrau neeg, ob niag twm no los zov raws chaw ntawm no thiab. Pem. Yuav tau. Tus no ces seej. Yog yus thiaj seej xwb, yog lwm tus mas qub na. Yuav tau. Tsis raug li. Yeej yuag tsawv no tas li. Tus no mas thiaj li ib nyuag puv zog, zaub los mas neb thiaj raug na. Nyob twb ua nyuj luag na. Pais ob hnub, ib hnub ob hnub, pais li ob hmo tej mam rov qab tuaj saib ne. Rau taws loj loj no cia kom pob thiaj li. Los txog tsev na, cov phooj ywg, tab tom los txog ntua tsev ces los nag kiag os. Tab tom txog kiag tsev xwb. Los nag thiab, yog zoo, yog los nag no mas kuv los tsis laib pem roob los. Tab tom los txog ntua tsev ces los nag kiag. Los nag loj kawg. Zoo hmoov kawg kiag lawm. Zoo hmoov rau yus xwb os, tsis zoo rau tej tsiaj li. Tshuav kuv tus tub ntxawg nyob tsev xwb, ces peb tus tub 50 tus ntxhais no tuaj nrog tus tub ntxawg nyob. Ab na, koj me ne? Nyob tom tsev. Tub ntxawg koj me ne? Pais nram liaj los pais tshawv sib nraus mas. Pais cog pos. Cog pos qhov twg na? Koj me cog pos lawm no los? Puas yog? Koj me cog pos puag nram liaj los cog pem na? Cog pem. Koj me cog pos pem. Tej zaum yog li os. Ab ib thiab tias koj me nram liaj ne. Ab ib tsis paub los? Es ab nag koj phob ne? Koj phob mas cas nquag luaj lauj. Los nag mus no los tseem mus ywg kua txob thiab na. Mus nkaum pem tsev xwb. Phob ces hais tsis mas, koj phob ces koj phob yeej mus nkaum pem tsev nkaus xwb. Tus tid yog los? Ua, los tiag. Koj phob ces pais nyob nram liaj nkaum nram liaj na. Los nag koj phob tseem mus ywg kua txob dab tsi na yom? Koj phob mas tsis xis tiag. Tus me ntxhais no ces yog peb tus tub 50 tub yuav nyab hav nyuj qus tus ntxhais na. Yuav tus niam thib ob no tus ntxim hlub tshaj. Ntsia tom neb na. Ntxim hlub tshaj plaws li. Ob tug me nyuam no mas ntxim hlub ib yam nkaus li. Peb tus tub lawv tus ntxhais, xav laib tus ntxhais no tshaj, peb tsis muaj ntxhais li. Peb tsis muaj ntxhais li, ob nag peb tus ntxhais lawm as. Puas kam na? Kam los mas. Es los nrog peb nyob na, nrog Ab Kos nyob na. Kam mas yam me ntxawg yog. Ab nag koj puas kam na? Tsis kam. Tsis kam ces tuaj nrog peb tus tub Kos ua si xwb yom. Yog. Peb niam los txog lawm. Tso pem mam los nqa mus tw, ob tug luaj caj npab neeg plawv na. Twb koj ev cua. Ob tug nyuam nyuj tuag. Muab faus tas. Maum ces zaub los tsis noj, haus dej xwb. Deeg pauv deeg pauv nqis hav, ces nqis hav ces dhau teb ntawd. Ces los tsis laib pem no. Niag maum nyuj no txaus txaus ntxub ne. Maum nyuj no zaub los tsis noj, deeg nqis hav, deeg nce toj los pem tsev no, deeg nqis hav ploj puag nram qhov wb mus hneev tsov na. Qab tsuas zoo nkauj ces laib lav li os. Coj cauj rau. Laib kawg. Tub ntxov lais na. Los kab lias coj mus cauj. Koj me coj mus rau cauj. Kuv twb los liaj los nrhiav koj no tsis pom koj li. Ces Ntxhw tseem yug yug kua txob. Niag nyom no tias nws iv twb tuaj tag kis no sawv ntxov ntxov no kuv los txog tab tom yug. Nag phob, los nag phob tseem mus yug kua txob thiab. Yug kua txob tsis kaw rooj vag li. Lawv tus hau hom puas tab. Tub ntxawg nqa los tom no. Muab thuav, thuav hab tis saib hos. Ua, zoo nkaus qaib los tsis yog qaib. Tuav dab tsi? Leej twg tiv twm laij? Tuav zoo kuv thaij duab os, tuav zoo os. Ab na, ntsia tom no. Ntsia zoo tom no. Ntsia zoo lawm. Ntsia tom no na, ntsia no. Ntsia no. Noog, ntsia zoo, ntsia zoo. Ab na, nyob tom tub ko. Ib, ob, peb, ib, ob, peb, laij lug. Peb mas kuv muab neb saib mas pom neb ntag. Tus koj tus dab tsi me ntxawg, koj twv puas laij? Ab na, koj hais ne? Noog loj. Tub ntxawg koj hais ne? Hau huam. Hais puas laij? Tus hau huam. Tus hau huam. Tus no mas yog tus hau huam, muaj kaum taw xwb os, sab ko taw muaj kaum taw xwb os. Muaj tsawg tus kaum taw? Yog tias cuab tsi mas mag zoo tus no. Tej thaum kuv pais kuv sim nqa tsig mus cuab. Ciaj ciaj coj los yug. Yog cuab ciaj kim koj ho, yog hau huam na. Hmoob los yuav, Nyab Laj los yuav, leej twg los yuav tas yog hau huam. Yog cuab ciaj ciaj na. Tom qab kuv mus dib qaib tua ib teg tsis laib. Ces niag qaib xav tuaj zoo kawg. Tsam niag qaib pom. Ua, me ntxawg tuav zoo koj kuv thaij duab tiag yog. Tuav koj ntag. Ua li cas plooj plooj lawm. Ib, ob, tuav zoo mas, tuav zoo. Ib, ob, peb. Ib, ob, ntsia zoo, ntsia zoo. Peb. Tsis tsaug leeg ces koj pheej ib tso qis zus qis zus qis zus, tsaug leeg los. Koj tuav tsaug leeg, muab ab nag nqa soj, muab ab nag tuav yam li tub ko tuav ab nag. Tuav yam li tub ko tuav. Tuav sab tid. Tuav kom pom koj lub ntsej muag nyob saud. Tuav hauv qab, tuav hauv qab. Me ntxawg khiav koj. Ab nag tuav. Ib, ob, peb, ib, ob, peb. Ntsia zoo tom no, ntsia kuv lub koob thaij. Ib, ob, peb, laij lug. Zoo nkauj tas tas. Tus me ntxhais lawm hnub loj tuaj zoo nkauj kawg os. Me aiv no twb zoo nkauj os. Loj tuaj mas zoo nkauj tas tas lawm. Tus no tus ntxhais thib ob os, tus thib ib mas loj zog tus no. Yuav leej niam ces laib peb tug me nyuam nrog, laib ob tug ntxhais thiab ib tug tub. Ab na, koj puas pom koj phob es pub pem koj me nej lub zos na? Koj tsis pom na? Koj tsis paub os yom? Sib nrauj thaum me me tsis paub os. Tus hlob puas paub, tus no ces sib nrauj puag thaum qhov pib txawj pib mus kev tsawv ntawd. Ces nws paub nws tus phob tod. Tus phob tod puas yog tus yug koj na? Tsis yog. Có mẹ yêu hả? Ai chia có phó yêu lo. Si yêu mẹ yêu yêu hả? Yêu có ai lo. Chỉ có tụ phó tụ yêu có tụ mẹ nhỏ á mẹ mẹ của có mẹ chừng chừng rõ có qua tàu tụ. Chỉ có. Chỉ yêu có tụ ai lo sư. Tụ này. Tụ có mẹ yêu. Họ có yêu có mẹ yêu. Họ có phó tụ chỉ yêu có tụ ai lo. Lo. Á chê. Có tụ đài lo. Nhớ đi con tụ lụ. Tụ tí con tụ. I ốp tê. Lấy con tụ tao. Lo cũng cho các sới nó lo đâu. Los txog tsev na, los txog tsev ces los ntsib sawv daws li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua nawb vam thiab cia siab tias tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yav tom ntej thiab. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.